Yo, míaƒe nukpɔlawo, míawoe gazɔ va Evenyigba TV ƒe eh, nukpɔmɔ dzi. Egbea míegale míatɔ tɔgbui Azuma me ne tsi agbe tɔgbui Omoki 7779 ƒe agbasaga me. Mía eva míatɔ gbɔ be míagase nu ɖeka eve etɔ̃ ɖewo me. Ta míage ɖe míatɔ dzi mía abia gbe. Ele eh, ame aɖe ɖe asi. Ame aɖewo míenya ŋkɔ ɖo nɛ vɔ hã. Ezu be ne eva tsitsa gbɔ ehiã be na abɔbɔ asrɔ̃ nu. Ta míage ɖe mía tɔ dzi. Mía tɔ, ewoe le agbedɔ dzi. Akpe. Míegage ɖe dziwò ee ŋdi ŋdɔ ya be míagase nu ɖeka eve etɔ̃ ɖo. Be míadze gɔme kpata. Míekpɔ be elé ame aɖe ɖe asi nɔ trɔtrɔm. Ame ma ɖe, eŋkɔ ɖe ye dɔ kawoe wòate ŋu ada le ŋutilã kple gbɔgbɔ me sia na egblɔ na mi. Eo ama ya popular alo ame geɖe ko woyɔnɛ be Wangashi ƒe ama. Gake eƒe ŋkɔe nye Gboloma. Gbolobale. Menye ya o. Gboloma ya. Ama ya vedu wònye. Etrɔ ye wònye. Amelima ye wònye. Gake mafia nu ɖeka eve ɖe so ŋuti. Ne be ele agbe me Ne nu nyɔ nɔ viɖe ko egble, viɖe ko egblea, edza dzi ama ya woame ene, ɖeka, eve, etɔ̃, woame ene. Ye adzi koklozi. Ne egakpɔ yevu koklozi tɔa tsea, enyɔ. Ye gakɔ de ama me, amli goɖo ya le amli ɖe dzi, asɔ ka, ehe, able. Agasɔ velia, etɔ̃lia nenema aɖo ezo dzi. Vɔ womeɖanɛ kple etsi o. Womeɖage kple etsi o. Mm ne mekpɔ de ha ŋutɔŋutɔ oa, nàdzi dzin nàsɔ kɔ ɖe edzi. Ne egasugbɔ akpɔ ate léna. Anɔ zɔa dzi kakakaka ne ebia, ekpɔ be keke wòɖo ebi vɔ kɔa, nàlɔe afɔ kɔ ɖe nu ɖe dzi wòafa akli ne klea zia ne le ɖu gea womeka nɛ o akɔ de nume blibo ko aɖu anɔ ɛɛ ɔƒo dzimedzidziwo gblɔ be ɖagbe ne ɖo kɔ ne abe aleke yevu koklo ɖona zi ko ɖona zi kabakabakaba nene. Aɖu gbãtɔ, aɖu velia, aɖu tɔ̃lia. Ne eɖui vɔ kɔa, ameawo kple koklozi tro yawo ƒetea, agbugbɔe sɔ ɖo zo dzi asɔ tɔ ti. Ok, ebia ne ɖu azia vɔ. Azia me tsro kple ameawo ƒete agbɔkɔ tɔ ti. Ne tɔ ti atsui, wonye ti vi ɖe ko asɔ da ɖe anyi. Fɔfɔ me naku milk alo nyinɔzi alo akafa afɛ. Kɔ asɔ etia kɔ ɖe me ablu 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 ne anyi si ade kɔ nakpe ɖe nu nanui mamamama megada agba le nu ne nui vɔ ko vɔ asɔ agba da anyi ana anyi ʋu hafi ava le si ado go ne nui ya ne ɖu nu ya kɔ ŋkeke ɖeka eve etɔ̃ ene atɔ̃ ade Kɔ yina ŋkeke adre asiekea kɔ ŋutɔ akpɔ be nu ɖewo adze gege ɖe eɖɔa me tsatsatsa. Anɔ ƒiƒo ya hafi anɔ gbɔgblɔ be xexea me mele mɔ ɖem o. Ya nye gbãtɔ. Eya nye be nenye be ame ɖe ƒe ŋɔti me xe, eta ko ɖuna ame wowɔ pete mele vɔvɔ ɖe, wɔ ama ya naƒo zoe. Ne nafia ɖe ŋɔti me na amea. Edza nɔ ahɔhlɔ̃ ɖe, ade dza nɔ gbɔgbɔ le nu, anɔ ahɔhlɔ̃ ɖe kakaka. Ne ewɔ ne ŋdi ya, awɔe ne fiẽ nyi esɔ, agawɔe ne nyi sɔ. Ne wɔ ŋkeke tɔ tutua, eta ɖui ma koko yo nuka yo ekpa nye wangashi ƒe ama ya. Ama ya ame be vodu wònye. Ama sese ye wònye. Ne wokplɔ dɔnɔ va gbɔ via wò hunɔ ekpɔ be dɔa le driba me nya ka wɔ kɔa, woya va dzi ama ya ma ama ya ko natui nafia ame sia ya me dza ƒo zoe lo. Afia ame sia abe kɔŋkɔvi ɖeka. Aʋu piki le meka ego ɖeka aʋu ɖe dzi ablu kɔ ɖe sɔ ne dɔnɔ ne nu. Abe ya mi dze nuƒo edzi dze akpa. Ela tru atru kakakaka me lãme la tu gbe megavɔ. Ne tru nenema atru ade atru nu kɔa egbɔ va meme. Kusi fafa ɖe ne le atike ke le asiwò ene axɔ ŋkɔ ame la tsi agbe godo. Akpe. Ya nye ama. Ama ya me ŋuti kpe eƒe ŋuti. Ekpɔ be atia ŋutɔ wɔna nuɖe ne ŋuti futufutu. Menye akpa yɔ. Aƒlo nu futufutu ma le ŋuti koa. Atoe akɔ tsaka anagodzalɛ. Anɔ lele ne gbɔgbɔ vɔ ŋku bia le tso eɖe le ɖa kaba. Elabe ne ŋku bia le ŋutsu alo amewo titre ŋutsu wɔna be ame ƒe nu menyɔnɔ. Menye ɖe sia ɖe nye zoɖo ame o. Enye ama ya. Gake gabu mi ne mi va mafia ʋedu ya ama ya me ʋedu babla ɖeka. Ame ɖe ne ble ne wòaɖi aɖe ase. Vɔ ne ble ebla me tse manya. Ne le kaka yevo de ne ble ye be mewɔ dɔ tse manya. Le dze ke me. Vɔa nye mafia ya gblɔ. Emetɔ. Ayo. Akpe akpe akpe. Miatɔ akpe be gaba eɖe nu ɖeka eve tɔn ɖo me ne mi mía ese nane egɔme. Míada akpe. Yo míaƒe nukpɔlawo miegale Eʋenyigba TV ƒe nukpɔmɔ dzi kokokoko. Egba míegale míatɔ ame ne tsi agbe gbɔ. Míatɔ makɔ ya kɔ kpe ko ne mía atso le wɔna dzi alo abe mekpɔ de dzesi be ame aɖewo ga da go ɖe dziwo ta mi ma lé wo ɖe ezi dzi fũ. Míese be klikɔtɔwo nenye. Ele me be klikɔtɔwo nenye vava. Yo gbaa ne magblɔ nyateƒea klikɔtɔwo menye. Menye klikɔviwo. Vɔ míatɔa wonɔ agɔtsi me. Alo míatɔwoa wogblɔna be yewo nye agɔtsimetɔwo. Enɔ nye yi ke dzima eso klikɔ xɔme lotakɔ du ya me. Etɔ nye yi ke dzim nye alufa kɔku agbanu gidi bome kra na arigbadagba be daku me daku ɖe dzime tsia dzi wa. Enɔa eso du ya me emama eso du ya me woso xɔme lotakɔ kpesuƒe le fi ya ko. Ye míatɔgbe gã yi ke va dzi míatɔgbewo da ɖe agɔtsimea ye nye Paul Gawu ame yi ke he katolike ha kɔ va klikɔnyigba ya dzi kple agɔtsime. Dzamawo metsitsawo nye efia nu le agɔtsime kpetɔe efia nu le agɔtsime batume. Fi ma ye wòdzi míatɔgbewo da ɖa. Ta no be no gblɔe koa klikɔ xɔme lotakɔ tɔwo menye le alɔfa le alɔfa dzi. Gake ko womedzi mí ɖe fi ya ta ye ta amewo le míakpɔ be wobe hunɔ ɖe gava ze fi ya. Aƒe me me va. Ta mezãna agɔtsime kpetɔe, mezãna agɔtsime batume. Kafi megazãna xɔme klikɔ lotakɔ. Ewɔ nu nɔ adokpɔtɔ dzi megli nɔ. Fiatɔ menye nye menye amedzro lo. Yo akpe ta nanye be míakpɔm fia ye ne bu se be míatɔ menye fiatɔwo wònye oa ke wo ŋutɔ si wobe nenye be akpa dogo tso tɔme be dɔme lo ɖu ma ehiã be nase enya yi ke gblɔm akpa la labe woame le tɔme kpakple akpa o. Ta mía fofo ŋutɔŋutɔ wònye Togotɔ be 100%. Medo français ɖeka. 100% klikɔtɔwoe wònye. Ta nenye be míekpɔ míatɔ le teƒe aɖea, ne kpekpeɖeŋu aɖe hiã mía klikɔviawoa alo klikɔtɔwoa, míawɔ kpekpeɖeŋu ma na. Abe mía tɔgbe gã. Ye ŋgɔ nye tɔgbe Atsu Adzraka. Atsu Adzraka. Tso klikɔ. Klikɔ xɔme. Xɔme. Kpankpankpa. Ye tɔgbe fia ŋgɔ yi ke le aƒe gã me anyo na nye wònye. Ne bia gbegbe agble nɔ. Ta aƒeametɔ menye. Nenye be wòhiã be miaɖɔ aŋlɔgba hã, miaɖo ge. Akpe. Eyo wobe vivi mevɔna hafi wokɔna ekua ƒua gbɔ ta míasi ɖe afia na mi. Gaƒoƒo nyuietɔ dzia. Míagava ge ɖe mía gbɔ. Gake míatɔ eŋugbea ne doa, míegage ge ɖe dziwò ne nàfia mí Mawu ma ƒe zu be ame yiwo ke ate ŋu awɔea, woawɔe. Aha kɔ aɖaseɖiɖi akɔ vɛ míaƒe yaʋalawo dzi. Akpe be ege ɖe mía dzi eye míege ɖe dziwò hã. Wò ŋutɔ do go le wò xɔ me, ènɔ mía gbɔ, ƒo nu na mí, èɖo dze na mí, gafia nu mí. Akpe, ewɔe va wònyo loo. Yo, akpe kaka. Yo, míaƒe nukpɔlawo, Eʋenyigba TV ya nèle. E, míega e, tsotso ge le mía tɔ Azumame ne tsi agbe gbɔ. Gake menye eyae nye kpɔtɔe o. Míega tɔtrɔ ge agbɔ agava ge ɖe e, nya ɖeka ve tɔ ɖo me. Eya nane ko wònye be míakpɔ ɖa be Leke nye mía tɔ be aƒea me hafi míagbugbɔ agava ta nenye be mèga ekpɔ mí oa, ke yi ɖe nyitsɔ míagado go. Ɖo ŋku dzi be avu trɔna be lu ge ne kpɔnkpɔn tsi mavu avua ŋtsi mavu enye ɖo ɖo ku ɖɔ ne wɔna. E, nenye be ebe yeake ɖe mía tɔ ŋua, wɔ ne kpɔm le social media kɔa. E, le Facebook ŋkɔ nye do dzi deku. Eye ne ŋɔ do dzi deku avu drã kɔa, enye kpɔ ge. Gake ame yiwo ke ebe yewoakpɔm aƒo nu kple mía tɔ kɔa, ya ne ke ɖe ŋunye kɔa, mía ana wò direction nava. Ne kuxi aɖe le dziwòa, nava kple susu be wò hã nàtsi agbe, nàkpɔ aɖu, akpɔ ata, ana atsyɔ̃evi kple ahosiwo ne enu nakpɔ wò futɔ loo. Ye megblɔ leka? Megblɔ amen ra.